Baengh orn nyei mienh muoz-doic, duqv buangh lorz zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Nzuonx biauv loh mienh muoz-doic. Mangc gaax gaengh ka'ndau mapv maengh mapv hmuangx nyei janx gorngv hitv dangh 4 norm ziouc lungh duih mbiungc nor. Yie mbuo mingh zoux leiz-baaix aqv. Nzuonx biauv aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo nyei leiz-baaix yie mbuo maaih mbenc nyanc mbenc hopv, jiex Yesu cuotv seix zipv, nyanc beuv nzengc liuz aqv. Nzuonx biauv aqv. Jangx bieqc jauv daaih hnangv beiv duqv aqv. Cie nyei jauv haaix nor nyei lo mienh muoz-doic mbuo mangc gaax naaiv maah. Leiz aqv, benx haaix naaiv ih zanc norm ziouc naaiv hitv deix dangh naaiv mv hiuv aqv. Gengh hmuangx lorz mienh muoz-doic mangc daaih gengh haih duih mbiungc nor. Zien naaiv ninh mbuo gorngv naaiv ih hnoi naaiv domh duih lorz duih hlo jiex ih hnoi lorz mv baac hiuv aqv. Ndorm se duih lorz mv baac duih deix baav hnangv, mv hnangv ninh mbuo gorngv wuov. Nziaaux yaac se maaih deix nyei mv baac mv hnangv ziux ninh mbuo gorngv nor oc. Mv maaih jauv jienv naaiv zuqc yiem biauv nyei loh, mv duqv cuotv aqv loh. Se mingh duih mbiungc borngz nziaaux naaic, mbuo mienh waac naaiv gorngv aqv. Mv yaauc loh mienh muoz-doic. Mv baac se buatc, hitv naaiv se buatc hnangv hnangv wuov. Mangc gaax hitv deix dangh haaix nor. Cie nyei jauv naaiv daaih zuqc zaeqv mienh muoz-doic naaiv daaih hnei gorngv wuov lungh ndiev mv zeiz mbuo ganh yiem wuov, mv zeiz mbuo ganh mingh oc. Yie mbuo naaiv mingh cuotv nzuonx lorqc, yie mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix lorqc, mv baac ndau deix naaic ninh mbuo hiuv duqv mbuo mingh haaix nzuonx wuov. Gengh yie mbuo camv gauh zaeqv ninh mbuo naaic, yie mbuo daaih hnamv hnangv naaic fih hnangv nyei. Daaih cie haih zaeqv nyei mienh muoz-doic. Buatc wuov ndaangc kuotv siqv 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 deix. Mv hitv naaiv lungh hnoi zanc maaih janx bungx daaih douz nzengc aqv. Wuov faix fim nyei jauv, zuqc bungx jienv douz. Mienh haih mangc duqv buatc mbuo, mienh muoz-doic gaux ngaanh bung wuov, njaaux njaaux nyei njiec wuov. Mouz dauh zuqc bungx nzoih, bungx dangh mangc mv buatc doic naaic, gorngv jauv naaic hnangv naaic. Mingh mangc gaax daaih taux maengx zaeqv ndaaix yangh hiuv lorqc mienh muoz-doic naaiv. Zien norm dorngx naaiv naaiv mv gaengh zaeqv, zaeqv nongx maengx. Mv zaeqv mienh muoz-doic, yietc gau naaiv norm dorngx naaiv, daaih naaiv, kuotv siqv nzengc ndau mingh mv baac ih hnoi naaiv, ih hnoi naaiv buatc norm dorngx, buatc njang nyei, kuh mingh nyei, mv haih gau wuov. Daaih taux norm dorngx naaic cie haaix dauh deix zaeqv zienc nzengc. Mangc gaax lungh duih mbiungc duqv mienh muoz-doic ih hnoi jauv aac. Zaeqv aqv naaiv. Mv zaeqv daaih zaeqv naaiv, daaih zaeqv. Tiuv jiex diuh daaih. Ziex diuh jauv maaih cie nzengc, mienh muoz-doic muoz mangc nor. Uv, muonh dingc, mienh muoz-doic, nauc nyei dingc, cie camv naaiv, niouv cie maaih yietc diuc naaiv. Aeqv, mbuo zuqc faix fim deix hnangv. Biei naaiv, cie zei camv, niouv cie yietc zei nauc nyei. Gorngv mbuo ganh nduqc norm hnangv naaiv, mingh haaix ndau jauv go lungh muonz zanc fai lungh hnoi zanc baac mbuo ganh nduqc dauh hnangv naaiv ndungh ndungh mingh naaiv, haiz haaix norm mbuo maiv doic aqv. Mbiungc naaiv duqv duih duqv jiex mv jiex, mv go ndongc haaix taux biauv, mienh muoz-doic. Mv baac maaih 20, 20 norm ndiangx-guanh dongz lorz mienh muoz-doic ziangh taux biauv lorz gorngv fatv mv baac mangc gaax gengh haih duih duqv jiex mbiungc fai mv jiex hiuv. Lungh naaiv buatc jieqv duqv longx dingc lorqc. Mv baac mv hiuv, lungh ndiev nyei sic gorngv mv zuqc. Buatc haih duih naaiv daaih yaac mv duih. Mv baac naaiv deic-bung naaiv ganh nyungc deix dien nyei, mv hnangv huaav deic-bung, huaav deic-bung naaiv oix duih naaiv, nyungc ziouc ziux mba'dangv duih mbiungc naaiv, naaiv deic-bung naaiv mv nangc maaih norm a'leiz. Naaiv deic-bung yaac mba'ong yaac mv nangc mbui oc, mv nangc haiz oc. Mbuo deic-bung naaiv duih mbiungc naaiv daaih buatc mbu'lingc njaapc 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 paengx, paengx deix. Da'naaiv deic-bung naaiv zinh ndaangc nor a'leiz ziouc mv haiz mi'aqv. Lauh lauh haiz nzunc hnoi naaiv diuh mbiungc zungv jangx zuqc gorngv maaih mba'ong aqv. Mba'ong mba'lingh njamv njamv nor mv baac maaih nzunc baav hnangv. Gengh mv haiz jiex oc. Haiz i buo nzunc mv hnangv, mienh muoz-doic. Yie jangx zuqc mbuo deic-bung naaic maaih deix naaic gengh haiz mbui nzunc haiz mba'nziu dongz deix niaa. Naaiv daaih gau leih lungh hlang daaih fai maiv mba'lingh fai mv hiuv lorqc, mienh muoz-doic. Cie aengx zaeqv loh. Naaiv mienh muoz-doic, hungh hnangv naaiv fungx futv fungx futv nyei daaih oc. Ziangh baeqv lengh nyei oc. Taux naaiv zinh naaic nor, suonc nzengc ziex dauh nyorngh nyorngh hnangv ni nzunc naaiv. Maiv henv loh. Guaix nyei norm daaih camv naaiv, mienh muoz-doic mangc duqv buatc norqc nyei fai guaix naaiv. Norqc aan zeiv naaiv. Norqc jieqv oc, muoz-doic. Hlo deix nyei mbou naaic. Ziangh ziepc ziangh baeqv ziangh guanh nyei ndeic norqc naaic camv dingc. Ganh ninh zaeqv haaix go. Hnamv daaih daaih zaeqv mv go haaix lorqc naaiv. Ninh maaih buo diuh jauv hnangv. Yietv jiex taux maengx laangz naaiv, gauh camv diuh deix. Yie mbuo laangz mingh huaav bung naaic, daaih biei diuh nzengc mv baac lorqc. Biei huaav mbong daaih biaa juqv diuh laanh, biaa juqv diuh jauv aqv. Wuov naaic hlo haic niaa, deix norqc naaiv. Mienh muoz-doic mangc duqv buatc norqc fai mv buatc huaav lungh wuov. Fongc faatv, buatc nyei lo sungx sien wuov. Zaeqv, zoux henv lorqc ni. Cie zaeqv jienv haih mingh, mienh muoz-doic, nzuonx taux ndau nor daaih mangc daaih lungh nyei jauv naaiv, daaih gorngv ziangh aqv, gorngv diuh mbiungc nyei jauv naaiv nziex mv haih duih maiv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv biei dimv naaiv zanc naaiv buo dimv bienx hnangv. Janx gorngv naaic zien fai jaang hiuv mv baac nziex duih, mv baac nziex mv zeiz duih zuqc yie mbuo yiem nyei dorngx mv hiuv duqv, mienh muoz-doic. Nzuonx taux naaiv jauv daaih cie zaeqv nyei naaiv, guanh guanh naaiv mv haih mingh naaiv. Mingh zoux leiz-baaix nzuonx mingh wuov jiex zipv nzuonx aqv. Nzuonx taux ndau biauv-hlen daaih, mienh muoz-doic. Ok, norm clip naaiv yie buangh mbuo nzengc jomc naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin zaangc waac siang baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Jiex liuz Yesu cuotv seix zipv dongh meih mbuo mangc nyei mienh, mbuo zatv like zatv share nyei mienh, bun mbuo dauh dauh maaih siouc nyuonh ndaauv, dauh dauh zipv duqv siang baengh orn, siang ziangh maengc, zornc jienv yaac duqv, zornc nyaanh yaac daaih, buangh meih mbuo dieh norm clip baengh orn nyei yietc zungv.